To kardom jirpo atum lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli ahin pen suri suri kardom parjirlo. Pini ke neli, ne sitame nesi chepaklang nangkoklo. Athe neli video along inut banghini comment nangpi atum dodo, nangthekthe-ong, manup-ong pu. Lasi ahoklo, neli lapu-an set lake thekret kali, sitame lapuson chipupedet te pu abang lo. Te thekthe pulote nanglitum comment box along nangpudun me. Asap pu charli chetha, ma palang me chetha, sitame nangpudun me, lasi lapuson kachipu abangke asap pu neli sitame ining oichet. Lasi mo next video along abangke chipupedet te pu abang lo jirpo atum. Te nanglitum nangsi video kelang pen nangsi lang nadak pulo tangte nanglitum comment box along nangpu sitame video lang-ong korte ma palang me chetha ma asap pu chepathek chetha pu tame thangthe, neli sitame bor-iji. Lapen jirpo atum, neli non next video abangke neli gameplay abangke vanvelo. Athe Karbi Anglong arat atum sitame kethek kethek atum do. Lapusonsi neli kethek kethek atum pensi custom pachedanpo, lapusonsi vanbompo. Lasi nanglitum sitame channel subscribe kelang pute channel ta subscribe iktha. Lapen share iktha. Athe Karbi Anglong atum ta kethek kethek atum sitame dopik sitame chepaklang athai ave, lasi neli non lapuson abangsi nanglitum aphan nangvanpipo. Neli un-an ke bor-iponpo. Lasi nanglitum sitame nangpathudunji ning hang pulo tangte nanglitum sitame comment box along nangkemai ding chipik non. Lapen mo neli friend request po, nang accept non. Tangte guys, pini video ke la-an lengtonkok lonang. Lapen channel abang subscribe ik tu. Anto si nang support dun non. Tangte choro lo.